Лэшынкъей, Къэбэрдей-Балъкъэрым ит къуажэ нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщщ. Фэндыкъуэ ижьырабгъумкӏэ укъыщхьэдэхмэ итӏысыкӏащ къуажэбгъум Шэджэмыпсыр щежэхрэ псым уикӏамэ мэз лъапэу. И ныбжькӏи къуажэ нэхъыжь дыдэхэм яхэббжэнкъым. Минрэ щийрэ плӏыщӏрэ етӏуанэ гъэрщ мыбдей къыщитӏысыкӏауэ щытахэри. Ауэ къуажэр мыбдей къэмытӏыс щӏыкӏи мы щӏыпӏэм щызэхэзекӏуа, щекӏуэкӏа къэхъукъащӏэхэм я ӏэужьу, я фэеплъу къыдэнауэ, нобэр къыздэсми къэмыщэхэжауэ дэлъыр мымащӏэ. Уеблэм апхуэдиз къуажэм дэлъу, и ӏэгъуэблагъэм къриубыдэу щӏэныгъэрылажьэхэми ямыщӏэххэ. Ауэ щыхъукӏи, археологие, архитектурэ, тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэрэ мы къуажэм и щӏы кӏапэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ зы щӏыпӏи ущримыхьэлӏэну апхуэдэ хъугъуэфӏыгъуэхэр щыбгъуэтынущ. Аращ мыбы дыкъэзышари. Дэ ди къуажэр мыбы къэкӏуакъым занщӏэуэ. Ди щӏыкӏэ жыхуаӏэр абдежым дей Шэджэм я щӏым ди щӏыр щызэпылъым дей къакӏуэу ди къуажэр абдей къэтӏысар. Тыжьейр абы кӏуэри дэтӏысхьар. Абдей къэтӏысри илъэситӏ-щы нэхъыбэ абдей щымысыуэ абы иужькӏэ ди къуажэм мыбы къэӏэпхъуауэ жаӏэр. Ауэдурэ жаӏэурэ зэхэтхауэ щытар. Иджыпсту мы дыздэщыт псы цӏыкӏум зэреджэр Чыщбэч, Чыщбэч къуажэри ара зытекӏар, абыкӏэ йожэх мы Кишпек жиӏэра урысыбзэкӏэ. Мы Чыщбэч ӏуфэ дей си адэшхуэ къуэш къызэрыжиӏэжауэ сэ зэрызэхэсхыжамкӏэ Тыжьрэ Тохъутэмыщрэ дэсауэ щытащ жиӏа. Зэмызэгъыж хъущ абыми Тыжь япхъуха, Тохъутэмыщ мо нэхъ тафэмкӏэ кӏуэри, иужькӏэ мо къуажэмкӏэ Шэджэм ӏуфэ ӏусу иджыпсту Лэшынкъейр зыӏус лъэныкъуэм абдежым дей ӏэпхъуауэ щыта. Иджы абы а тӏури зэрызбгъэдэсам и щыхьэт техъуэу къыщӏэкӏын, Тыжьейм и къуажапщэмкӏэ зыгуэр Тохъутэмыщей цӏыкӏу жери иӏэщ. Мыбдеж щызбгъэдэсам Тохъутэмыщым жылэм щыщ гуэрхэр дигъэӏэпхъухауэ къыщӏэкӏын, ди къуажэм дэс унэцӏэхэм щыщ гуэри абдеж ущрохьэлӏэ. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм къыщокӏуэ цӏыхубз бланэ, Лэшын теухуа хъыбар. А цӏыхубз бланэрщ къуажэм и цӏэр зыхуахьри. Мывэкъейкӏэ зэджэу щыта щыгурт Лэшын Кърым хъаным и бланэр щыхигъэщӏари, а лъагапӏэр Лэшын и щыгу хъужащ. Лэшынкъей щыгу, къапщтэу щытмэ, Лэшынкъей щыгу жери, Лэшынкъей щыгу. А Лэшын япэкӏэ абы цӏыху щыпсэуауэ жаӏэрт. Лэшынкъей щыгу. Зыри мэз темытауэ, мэкъупӏэу, джафуэ. Мыбыкӏэ къакӏуэри, мыбыкӏэ къакӏуэри, дэнкӏэ къакӏуэри илъагъууэ, мыр псэупӏэ схуэхъунщи, абы цӏыху тесаурэ, ауэдэу жаӏэу зэхэтхыурэ щытахэр. Лэшынкъейм и пэ къихуэу Тохъутэмыщейщ зэреджэу щытар къуажэм. Минрэ щибгъурэ тӏощӏ гъэм Къэбэрдейм совет властыр къыщысам ипэу щытар икӏэу къыщыщӏрагъэдзыж зэманти, пщым, уэркъым я цӏэ зезыхьэу къуажэ хъуам нэгъуэщӏыцӏэ иратащ. Къимыдэкӏэ, Къэбэрдейм пщытеху зы закъуэ щащӏауэ тхыдэм къыхощыжри, ари зи натӏэ хъуар Тохъутэмыщхэщ. Ирагъэлъэхъшэхри уэркъ ящӏауэ щытахэщ. Мы щӏыпӏэм къэтӏысыжауэ щытари пщыгъэр зимыӏэж лъэпкъым щыщ уэркъ Тохъутэмыщ и къуажэрщ. Иджы къэбэрдеипщхэм я тхыдэм зэ закъуэ игъащӏэм къэхъуауэ нэхъ къыхощ пщытеху ящӏауэ. Ари Тохъутэмыщхэт. Ар ӏуэрыӏуатэ къудей мыхъуу архивкӏэ тхылъ къыкъуэкӏыжа. Тохъутэмыщ Дувей и къуэ Сэрымырзэ жери минрэ щиблрэ плӏыщӏрэ плӏы гъэм Урысейм и лӏыкӏуэу Къэбэрдейм къэкӏуа Пётр Кольцов си гугъэжщ, абы лъэӏу тхылъ иритауэ щыта, урыс пащтыхьым хуригъэхьу. Тохъутэмыщхэ пщытеху зэращӏар абыкӏэ Тохъутэмыщхэм арэзу пщыгъэр къратыжынымкӏэ пащтыхьыр къыхэлӏыфӏыхьыну, къыдэӏэпыкъуну. А архив документым къегъэлъагъуэ, щӏегъэбыдэж а ӏуэрыӏуатэм къыхэщ пщытеху ящӏар. Иджы пщытехум Тохъутэмыщ а тхылъым къыщагъэлъагъуэ къэбэрдеипщхэм я къежьапӏэ Инал и быну зэрыщытар къехыурэ хэт дей къыщежьэми. Иджы а Сэрымырзэ абы тхам И адэр Дувейт, Дувей и адэр Тохъутэмыщт. А Тохъутэмыщ унэцӏэри къежьэн щыщӏидзэр абдей къыщӏэкӏын. ӏуэрыӏуатэм мыуэдэ гуэр къыхощыж. Къэзанокъуэ Жэбагъы хьэщӏапӏэ кӏуауэ и шыр ирагъэшхыжауэ, ауэ Къэзанокъуэ Жэбагъы Тохъутэмыщ дей хьэщӏэщым къеблэгъауэ хьэщӏэщым щӏэсу и шыр ирагъэшхыжми, щыдэкӏыжым шыщхьэр фӏэлъти, къилъагъужми къыгурыӏуа, зыри жимыӏэу Шхуэр къищтэжми кӏуэжа ар Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэпщым абы щыгъуэ и чэнджэщэгъут. Хьэтӏохъущокъуэм дей кӏуэжауэ къэхъуар щыжриӏэм, Хьэтӏохъущокъуэм дзэ зригъэпэщауэ Тохъутэмыщхэ я лъапсэр згъэкӏуэдынущ, жери къежьауэ къигъэувыӏэжауэ щыта. Абы нэхъыфӏщ дызэрыукӏыжу, лъэпкъыр дызэрыукӏыж нэхъ, лажьэ зимыӏэ ӏэджи хэкӏуэдэнущ. Хасэ тщӏынкӏи едгъэлъэхъшэхын, пщытеху тщӏынщи, жари, абы щыгъуэ пщытеху ящӏщ абыжми. Лӏакъуэлӏэш ящӏауэ щыта. Лӏакъуэлӏэшыр уэркъыр плӏыуэ игуэшу щытащ, нэхъ и щхьэ тетрат. Мы къалэм сэ сщӏэу дэ зы унагъуэра дэсыжыр. Большевик зэману къыщрахуэкӏым ди унэкъуэш зэкъуэшэ дэкӏ аби осетин уна осетин къуажэ гуэрым щагъэпщкӏуа. Абы хэпсыхьыжауэ ящӏэж, осетину затхыж, ауэ Къызэрыхэкӏар, къыздикӏари ящӏэж, лъэпкъыр зэрыадыгэри ящӏэж. Осетин къуажэ гуэрым а зэкъуэшитӏым къытехъукӏыжауэ зы унагъуэ зытӏущ дэсыж. Ар амырами лъэпкъыр цӏыкӏут, лъэпкъыр цӏыкӏути, мо большевик зэманым щыгъуэ кърахуэкӏыу пщы уэркъ къагъэкӏуэду щагъэкӏуэд, ефэнда щагъэкӏуэд, еджа щагъэкӏуэд зэманым Къалмыкъ Бетӏал и и политикэм къекӏуэкӏыу мис апхуэдэу хэкӏуэда. Уэркъ пщы унагъуэ зыкъоми зыри къэмынэжу хэкӏуэда абы щыгъуэ, Тхьэм щхьэкӏэ дыкъэна зыгуэр. Хамэ къэрал сэ зэрызэхэсхамкӏэ Америкэм зы унагъуэ щыӏэ, сэ сщӏэуэ. Тохъутэмыщейр зыдэс Фэндыкъуэ къуэладжэм и бгъуитӏымкӏи ехыу щӏыпӏэ къэскӏэ цӏэ зырызыххэ яӏэщ. Ауэ ахэм я цӏэр зыщӏэж щӏагъуи щыӏэкъыми къыбжезыӏэфыр закъуэтӏакъуэххэщ. Псалъэм папщӏэ, къуажэ мэзхъумэ Къэрмокъуэ Хъалиф хуэдэхэм. Мыр Хьэпэщӏей мэзщ, сэ зэрысцӏыхумкӏэ, сэ къызэрызжаӏамкӏэ, зэрысщӏэмкӏэ, Хьэпэщӏей мэз. Мыбы делянкэшхуэ щыӏэу щыта. Минрэ щибгъурэ щэщӏ гъэхэм ипэжкӏэ. Мыткӏэ Батыр и хуей. Мис мыбдежым дей Батыр и хуеищхьэра. Моткӏэ мыбы гъуэгу йохыжри и лъапэм кӏуэм Батыр и хуей лъапэр. Псы къыдож. Батырхуеипс жери. Сын хэтщ, итӏанэ нывэ. Ну, къуацэ-чыцэ хъужащ абдежым дей мэзхэр бацэ хъужахэр. Нывэр-щэ, нывэ инщ ар, нывэ ин. Мэкъу ӏэтэ хуэдиз хъу нывэм дзакӏэ иӏэт абы, дзакӏэ. Нывэми дзакӏэ иӏэм гъуанэ иӏэщ абы. Нывэм гъуанэ иӏэ. Шы епхыкӏ абы. Мыр Бацэ я шы епхыпӏэ жаӏэу хуэдэурэ щытащ. Мыбдеж зы километркӏэ удэкӏуейм, бгыщхьэм удэкӏмэ, Бэрсеикъуэ дыхьэпӏэ жыхуаӏэм дей абдеж сын иӏэр Бацэ и къуэ жаӏэурэ игъащӏэм зэхыдох, игъащӏэм Бацэ и къуэ. Бацэ и къуэ мыбдеж тесащ. Мыбыкӏэ къакӏуэу, мыбыкӏэ къакӏуэу илъагъунум Къэхум жыхуэтӏэм и щхьэм дей абдей къакӏуэр абдей теплъыуэ, тесыуэ, дэнкӏэ къакӏуэр илъагъуу ар зыплъыхьыпӏэуэ, зихъумэжу абдей тесауэ жаӏэ, абы и шы епхыпӏэщ жари. Абдей сын хэтхэм щхьэкӏэ ахэр жаӏэурэ апхуэдэурэ зэхэтхахэр. Барцэ и къуэу щыдэкӏ къахэхумбым укӏыу Барцэ и къуэм Бацэ и къуэ жэу щӏэлъщ. Лӏы хахуэ. А зэманым Джырандокъуэхэ жэу Дыгъэмыхъуэм итауэ исауэ ябж Чеикъуэкӏэ Джырандокъуэ жэу Чеикъуэ аузым и щхьэкӏэ абдехэм дей. А Джырандокъуэмрэ Бацэ и къуэмрэ зэщыӏейри, Бацэ и къуэр къиукӏар мыбдеж щыщӏалъхьэжауэ апхуэдэу сэ зэрызэхэсхар. Адэкӏэ ущхьэдэхмэ, Хьэтхъуей къуэм удохьэ. Бдзэжьеящэ куэдрэ дыкӏуэу щытащ. Укъехмэ, Модкӏэ Къанджэвей нэс, Мыщэкъуэ, Чеикъуэ нэс. Ара, Батыр и хуей. Ауэ мыбдежым дей Выщхьэфӏэч жери зы урочище иӏэщ. Выщхьэфӏэчым и щӏагъкӏэ Чеикъуэ бгыплъыр. Чеикъуэ бгыплъкӏэ щӏеджэр ар, бгыр езыр плъыжьщ ар. Мыдрей Лэшынкъейм нывэ къырым нэхърэ нэхъ, ар нэхъ фӏыцӏафэ хужьщ, мо плъыжьщ, нывэ нывэ плъыжьщи. Чеикъуэр Быдапӏэт, псы къыдэжым елъытауи, псэупӏэ ящӏауэ щыта Чеикъуэ бгыплъкӏэ еджэу. Ар щыпсэур Чеикъуэ бгыплъыращ жаӏэу. А Чеикъуэ бгыплъри ди къуажэм дей къэтӏыса иужькӏэ цӏэу щыфӏащар. Чеикъуэ бгыплъ, итӏанэ Мыщэкъуэ, итӏанэ Шыдыгъуокъуэ мис мыбдежым дей къуэ куу иӏэщ мыбы, мэзым уигъэлъагъуэкъым амыхъумэ. Шыдыгъуокъуэ абы историе иӏэщ. Шыдыгъуокъуэр щыфӏащауэ Тохъутэмыщхэ территорэм, псым зэпраши къуэ зэвщ ар. Мис абы щагъэпщкӏуу абы къыщамыгъуэтыфу апхуэдэу щытауэ Шыдыгъуокъуэ щыфӏаща. Ди къуажэм дей къэтӏысащ Шыдыгъуокъуэ щыфӏаща. Былымыр апхуэдэуэ мылъкуу ябжу щытакъым, ябжыр шыти. Шы щагъэпщкӏуу щытауэ Шыдыгъуокъуэ. Къагъуэтакъым, абы даша къагъуэтыртэкъым. Къуэ зэвщ, ӏуащхьэ кӏыхьщ. Чеикъуэ бгыплъым и щэкӏэ, и гупэкӏэ мыкӏы абы и лъабжьэм ущӏыхьу апхуэдэу Шыдыгъуокъуэкӏэ иджы докӏ. Мокӏэ Къанжэвей, мис мыдей бгы мис плъагъур, нывэ плъагъур, къырыр зыдэщытым дей, дызыхуэзанщӏабзэу Къалэжьыщхьэ Мис мыбдей, и лъапэм мис мыбдежым дей хуеишхуэ иӏэщ мыбдей, мэзым уигъэлъагъукъым амыхъумэ, Къалэжь лъапэ жери. Абыи цӏыху щыпсэу щытащ. Мыткӏэ укъехыурэ Кхъужьеибэ жери мис мыбдей иӏати, колхозым и зэманым щыгъуэ къратхъауэ щытащ. Уехыурэ мис мыбдей дей псыр здежэх къуакӏэр Бжэӏупэ щӏыкъуэкӏийкӏэ йоджэ, мис мыбдежым дей, псы здежэхым. Адэкӏэ уехыурэ Чыщыкъуэ хуейм дынос, мис модэ, мис мобыкӏэ. Сэ сыщыпсэум и занщӏэу. Чыщыкъуэ хуейм, итӏанэ Хьэфесэнтх жери иӏэщ абы, мис мыуэдэу Бгы къаплъэ иӏэщ мыбдежым дей Хьэфесэнтх. Абы къуэ куу къыдокӏуей мис мыбы икӏи абы зэреджэр адыгэбзэкӏэ еджэкъым, ауэ урысыбзэкӏэ невидимкэщ зэреджэр. Адэкӏэ уехмэ, мэзым ублокӏри, уехыурэ Хьэтӏренджэ уокӏуэ. Тохъутэмыщхэр здэщысу щытар мис модей, мис мо сэху тӏэкӏу къыздыщӏэс пщым псым Шэджэм зыкъыщигъэшым дей. Мис абдей теса Тохъутэмыщхэр. Иджысту абдей зыри щыскъым, нэщӏщ. Мытӏанэ мы шытхыр Шыукӏыбгым къыщыщӏедзэр абыжми Шыукӏыбгымкӏэ къох, мис мыбыкӏэ къох, мис мы шытхым тетуи, Мис мобыкӏэ ирегъэзэкӏыж, тӏэкӏу моуэ нэхъ сэмэгурабгъумкӏэ ирегъэзэкӏыжри, Тӏэхьир и мэкъупӏэ жери иӏэщ абы. Мис а Тӏэхьир и мэкъупӏэкӏэ дохьэр абыжми Чыщыдз жери иӏэщ аргуэру урочище. А Чыщыдзым декӏэ дохьэжри псы дож абы, Фэндыкъуэпс жери. Ежэхыурэ Чыщпэч хохуэж. Мыткӏэ Шыпшэ ящӏ жари иӏэщ абы щӏышхуэ. Мэ сэ жыхуэсӏэ мыбыкӏэ. Чыщпэч узэпрыкӏмэ, Мыбыкӏэ ари дыдейуэ щытащ дэ. Дэнэ нэхъыжьхэм жаӏэу зэхэсхауэра, нтӏэ. Мыдежым дей Къалмыкъым и пщэфӏапӏэ жери урочище иӏэщ мыбдей. Хэщӏапӏэ. Бетӏал гъэру яубыдауэ щытащ Ростов Баку трассэм тету. Абы щаубыдщ абыжи мис мэзым къашэри. Пхъэм къыхэщӏыкӏауэ пхъэ егъэзыпӏэ ящӏщ, абыжми пхъэм, пхъэ егъэзыпӏэм щӏаубыдауэ щӏэсу Щэлэуат, Хьэгъэжей Щэлэуатыр а контрреволюционерхэм ящыщти, абы и хъумэгъуэт. Ти, абы ихъумэу щысу Бетӏалым къыжриӏа, Фэ фи зэманыр иухащ, дэ ди зэманым щӏидзэнущ, дэ тепщэ дыхъунущ, абдежым де ущызыгъэгъупщэнкъым, жери къыщыжриӏэм щыгъуэ сыутӏыпщыж жиӏати, къиутӏыпщыжащ. Къиутӏыпщыжщ, абыжми Бетӏалыр кӏуэжащ. Абдежым де зэманыр кӏуэурэ революцэр текӏуэщ, Къалмыкъым властыр иубыдщ абыжми. Хьэгъэжей Щэлэуатыр председатель колхоз ищӏащ. Бетӏал къакӏуэу щыта мыбы щакӏуэ. Къалмыкъым пщэфӏапӏэ жери иӏэщ мис мыдей кумб. Абдежым дей лэхъуп ӏэнэ щызэфӏадзэрэ мыбы къащэкӏуэр абдежым дей щаупщэфӏыр яшхыу щыта. Лашынкъей дэсхэр нтӏэ хьэкӏэтеуэ кърагъэщӏу, абдежым дей Бетӏал я пашэу, Къалмыкъыр я пашэу щакӏуэу Къащэкӏуар мис модежым дей щаупщэфӏу щыта. Мис модежым дей ар щӏыфӏащар, а Къалмыкъым и пщэфӏапӏэ жо щӏыфӏащар ара. Мыткӏэ мыр Хьэцыбанэ къырщ мы дызыӏуплъэ бгыр, мэз зытет бгыр. Мыткӏэ Мысост и чэт лъапэ жери мис мыдежым дей абы и урочище иӏэщ. Мыткӏэ хуеишхуэ иӏэщ, Хьэгъэжей къуакӏэ жери. Хьэгъэжей къуакӏэкӏэ укъыфӏокӏыр абыжи мыкӏэ укъехыурэ нывэ ӏэпитӏ жери мис мыдей иӏэщ. Кхъуэунэжь жо мис мыдей нывэшхуэ ӏей щылъщ, мис мэзым дей хэлъщ. Аткӏэ уехыурэ нывэ ӏэпитӏым и лъапэкӏэ Мусэ и къупэ, Мусэ и мэкъупӏэ кумб жери иӏэщ. Аткӏэ лъагъуэмкӏэ удэкӏыу щытмэ, Мусэ и мэкъупӏэ сэнтх жери иӏэщ. Къуажэм и зыбгъукӏэ кхъузанэкхъэ щыӏэщ. Мыхэр иджыри щӏэныгъэр и лъабжьэу яджауэ щыткъым. Археологический памятник жыхуаӏэхэм хабжауэ Лашынкъей къуажэм дэлъыр, и щӏы кӏапэ къриубыдэр кхъузанэкхъэ закъуэрщ. Уэлэ, кхъузанэкхъэ жыхуиӏэр жыпӏэну щытмэ, цӏыхурэ цӏыхурэ щӏалъхьа нывэ хьэдэр хьэм и зэман, Хьэрбий ди зэманым щыгъуэ а зэманми хьэм ямышхын щхьэкӏэ нывэ самэ тралъхьэжу, нывэ самэ тращӏыхьыжурэ екӏуэкӏа. И ныбжь теухуауэ, хуэгъэфэщауэ епщыкӏуплӏанэ, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэхэм яку итщ, жаӏэ. ӏуащхьэ бын цӏыкӏуу зэхэтуращи, я бжыгъэкӏэ ӏуащхьэ цӏыкӏухэр тӏощӏрэ щырэ мэхъур, дэтхэнэ зыми и щхьэр мывэ зэхуэдзысахэмкӏэ ягъэбыдэжауэ. Сум дызэрыт щӏыпӏэр Лашынкъейм ди мэкъупӏэжьращ. Дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ мыдей мэкъу деуэми сытми, си щӏыбагъымкӏэ ӏуащхьэ-ӏуащхьэурэ мо нэхъ зыщӏэкӏэжа хуэдэурэ щытщ, уеплъыӏуэмэ мывэурэ зэтелъщ ари. Абы зэреджэр Кхъузанэкхъэщ. Иджы Кхъузанэкхъэр Мо мобыкӏэ нэхъ къыщыщӏедзэр, мис мо нэхъ зыщӏэкӏэжауэ мы мэкъупӏэм мыбыкӏэ макӏуэ, аргуэру мокӏэ дыхьэжу ин мэхъур мыр. Иджы мыбы Тэтэрыкхъэ Кхъузанэкхъэкӏи еджэу зэхэсха, Тэтэрыкхъэ Кхъузанэкхъи нэхъ щӏыжаӏэр Кърым тэтэрым Къэбэрдейр щезауэу щыта сытам. Мис мыуэдурэ зауэ екӏуэкӏа иужькӏэ зауэм мыбдеж хэкӏуэдам дэ Адыгэм и хьэдэ сытхэр ишэжт, адрей къэнар хьэкӏэкхъуэкӏэ сытхэм ямышхын зыбграмылъэфын, абы мэ ӏей ищӏ сыт уз къыхэкӏхэр къэмыхъун щхьа. Мыдежым тэтэрым я хьэдэ ямышэжхэр абы щыгъуэ ауэдэу нобэ хуэдэу машинэ щыӏэу щытакъым. Мыдежым щыщӏатӏэтэми, зыбграмытхъун сытын щхьа мывэкӏэ мывэ ӏуащхьэу зытралъхьэжу щытауэра, мывэ телъхэри ара зыщӏэкӏэжауэ. Мыбдеж зауэ куэд зи нэгу щӏэкӏа щӏыпӏэщ, мис мы кхъузанэкхъэхэрикӏ абы и щыхьэту мэхъур. Мыпхуэдэ кхъузанэкхъэу къуажэм и ӏэгъуэблагъэм къриубыдэр зыкъым зэрыхъур. Куэдыщи яку дэмылъу иджыри зы кхъузанэкхъэ щыӏэщ нэхъ и лъыбжьэӏуэкӏэ укъехмэ. Кавказыр зыджа щӏэныгъэрылажьэ нэхъ цӏэрыӏуэхэм щыщ Лавров Леонид ди щӏыпӏэм теухуауэ хищӏыкӏыу щытар мымащӏэ. Лэшынкъей къуажэм и щӏы кӏапэ хиубыдэ чэщанэхэм, сыныжьхэм гу лъимытэуи къэнакъым. Лавровым и зэманым, блэкӏа лӏэщӏыгъуэм икухэм, мы чэщанэхэм иджыри укъеджэф хъууэ хьэрыпыбзэкӏэ тхыгъэ тетащ. Мыбдей щӏэлъщ Къундет и къуэ Долэтджэрий и къуэ Албэч жиӏэу. И лъабжьэм къыхэӏущӏыкӏыжат минрэ щэрэ ищӏрэ ебгъуанэ гъэр. Ди нобэрей илъэс къэбжыкӏэкӏэ ар зытехуэр минрэ щиблрэ блыщӏрэ еханэ гъэрщ. Къуэпий иӏэу щӏа чэщанэхэм я кур хъурейщ, щхьэи лъагэу телъащ. Зэрагъэпэщыжыну зы зэман иужь ихьахэти, абы щыгъуэ чэщанэбгъум щацӏэлъа цемент растворым щыщ къыкӏэрынащ. Езы чэщанэхэр къызыхэщӏыкӏар мы ӏэгъуэблагъэм щыгъунэж мывэрщ, сэхупскӏэ зэӏыха ятӏэкӏэ зэкӏэрышхэжауэ. А чэщанэхэри дэ дылӏэу щытмэ, дэ дыкӏуэду щытмэ, дэ ди ужькӏэ къренэ фэеплъу мыхэр жаӏэурэ мэз хъужа жаӏэрикӏи. Уэ чэщанэм илъыр Ди къуажэм дей къэмытӏыс щӏыкӏэ ягъэтӏылъа кхъэм хьэдэм. Ар куэд щӏа. Илъэсищым щӏигъуа хъунщ ар зы мыхъуамэ, нэхъ мащӏэ дыдэ. Лавровым зэритхыжымкӏэ, мы чэщанэм пэблагъэу къыщыт сынхэм яхэтщ Къундетхэ я лъэпкъ дамыгъэ ибгъукӏэ зытедзэжаи. Сынхэм зи хьэдащхьэ тетым я цӏэрт тратхэр, зыщыщ лъэпкъыр къызэрыпщӏэнур ибгъукӏэ традзэж лъэпкъ дамыгъэрт. Сыну къуажэм и щӏы кӏапэ къытенауэ тетыр пхуэбжынкъым жыхуиӏэм хуэдизщ. Хьэрыпыбзэкӏэ тратхауэ тетхэми я нэхъыбэм укъеджэжыфкъым. Здэщыт щӏыпӏэ, дыгъэ къызэрытридзэ елъытауэ, зыгуэрхэри нэхъ къызэтенащ, зыгуэрхэри бгым еджэрэзэхыжауэ е зэщхьэщыкӏыжауэ тетми укъемыджэжыфыххэу щытщ. Ауэ зыгуэр къызыпхуихыххэхэм иджыри хэзыщӏыкӏхэр кърагъэджэж. Мыбдей Аль-Хьадж тха, мыбдей Аль-Хьадж тха. Мыбы зыгуэрэ къыгуэт, мыбы зыгуэр къыгуэт. Укъеджэф. Мин аль-мутауафа, мыбдей дунейм ехыжар гъэфэраллаху. А къыгуэтым укъемыджэфура? Мы къыгуэтым дыкъеджэф, мыбыи къыгуэтым дыкъеджэф, мыбдей. Мыбы аль-мэрхьум жиӏэмэ, дунейм ехыжар, аль-мэгъфур лэху зи гуэныхь къыхуэгъужар. Сахьиб жиӏэмэ, зейр жиӏэура. Хаза аль-къэбр, хаза аль-хьэджэр жиӏэмэ, мы мывэр зейр жи. Аль-Хьадж жеӏэри, мыбдей Амил, Имил, Амэд, апхуэдэ гуэр. Аргуэру Аль-Хьадж. Мыбы уей сымыс къиджэжӏым. Дунейм ехыжар Тхьэм и гуэныхь къыхуигъэгъу. Митӏур зэхэтхам адрейм псоми дыкъеджа. Митӏура. Гъэщӏэгъуэнщ сыныжьхэм я щӏыкӏэри. Пхъэсынщ япэм щыгъуэ ящӏу щытар, жаӏэр. Тохъутэмыщей кхъэжьым къинэжауэ итщ иджыри апхуэдэ. Къесыр тесэм, къешхыр тешхэу, фыуэ хэкӏуэдэжыхукӏэ тетт кхъащхьэм. Нэхъ иужьу мывэ сынхэр ягъэув хъуащ. Пщым, зауэлӏ хахуэм, цӏыху къызэрыгуэкӏым хуагъэувыж сынхэр я теплъэкӏи щӏыкӏэкӏи зэхуэдэтэкъым. Щыщӏалъхьэжкӏэ зэрагъэтӏылъри апхуэдэххэщ. Пщыр, псалъэм папщӏэ, адрейхэм хамылъхьэу нэхъ ипщэӏуэу къахэщу щӏалъхьэжт, и кхъащхьэр къэхухьыжауэ. Сын ягъэуву щытахэр я инагъкӏи зэхуэдакъым. Зауэлӏым и хьэдащхьэ трагъэувэж сыныр е къамэ, е таж щӏыкӏэщ. Нэхъ иужькӏэ къакӏуэ сынхэм ар зейр цӏыхухъуу щытмэ хьэзыр тетщ, цӏыхубзмэ бгъэӏулъхьэ тращӏыхь. Епщыкӏуеянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм ягъэува сынхэрщ апхуэдэ теплъэ зиӏэр. Нэхъ иужьыжкӏи, иджыри совет лъэхъэнэр къыщыунэхухэм щыгъуэ ягъэуву щыта сынхэм иджыри а хьэзырымрэ бгъэӏулъымрэ тращӏыхьу урохьэлӏэ. Тохъутэмыщей кхъэжьым къинэжауэ итщ апхуэдэхэри. Ныпсэкхъэм и нывэ пхъэмбгъуитхэр ари мыбы дэ ди къуажэр къэкӏуэным ипэкӏэ, Абацэ и къуэ жыхуэсӏэри къэкӏуэным ипэкӏэ мыбыхэм зыгуэрэ щыпсэуауэ жаӏэу, именно мыр мыпхуэдэ щыпсэуащ е мыпхуэдэ щӏыпӏэм къикӏа цӏыху щыпсэуащ жаӏэу тепсэлъыхьын ауэдурэ зэхэтхакъым. Еджа гуэр щыӏэу е тхыдэр итхыну зыгуэр щыӏэу зыгуэр тепсэлъыхьурэ дэ ди зэманым ауэдурэ щыӏакъым. Тхыдэ инхэми утепсэлъыхьынуэ ядащу щытакъым даже властыжьым щыгъуэ. Уэри лӏыжь дыдэхэр езар зэхуэсауэ зыгуэру жаӏэмэ щӏыӏэ мыхъумэ, мы жылэм мыр мыпхуэдэу къэхъуа, мы зэманым мыр къэхъуа сыт жаӏэурэ тепсэлъыхьыну ядащу хэӏущӏыӏушхуэ ящӏыну ауэдурэ сыту щымыта. Къуажэдэсхэм нэмыщӏ зыри зыщымыгъуэзауэ зы гъэщӏэгъуэн къыщагъуэтащ иджыблагъэ Лашынкъей къуажэбгъуитӏми. Пщӏэ зиӏа зыгуэрым и хьэдащхьэ зэрытращӏыхьам и щыхьэту лъагапӏэмкӏэ нэхъ къыдэхьеяуэ щытхэщ а щӏагъэхэр. Шэджэмыпсым уокӏ, мэзым ущӏохьэри, километр зытӏукӏэ зыпӏэт зэпыту нэхъ кууӏуэу ухыхьу щытмэ, нэпкъ лъагэм тращӏыхьауэ тетщ испы унэу хуагъэфащэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и лӏыкӏуэу Санкт-Петербург щыӏэ адыгэ щӏалэ Сэралъп Альберт, щӏэныгъэрылажьэ цӏэрыӏуэу Пиотровскэ Юрэрэ Дмитриев Владимиррэ къишауэ щытащ къагъуэта щӏагъэхэр зищӏыс зыхуэдэ, пэж дыдэу испы унэу пӏэрэ хьэмэрэ мыиспы унэрэ, жаӏэу ар къащӏэн папщӏэ. Пиотровскэр Эрмитажым и щӏэныгъэ лэжьакӏуэхэм ящыщ зыщ, Европэмрэ Сыбырымрэ я археологиер джынымкӏэ къудамэм и нэхъыщхьэщ. Дмитриевыр Урысейпсо этнографие музейм и щӏэныгъэ лэжьакӏуэ нэхъыщхьэщ, тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ докторщ. Я хочу сказать только одно. Я думаю, что Владимир Александрович со мной согласится. Вот интересное сооружение. Я его никогда такого не видел. Как Скорее же? всего, судя Это... по костям, погребальное, но что вот впереди, что сзади и каково у них соотношение, пока непонятно. Но вообще очень интересно. Я такого никогда не видел. Жысӏэну сызыхуейр зыщ, Владимири жысӏэм арэзы техъуэн сфӏощӏ. Мыр гъэщӏэгъуэнщ. Сэ си щхьэкӏэ зэи зы щӏыпӏи мыпхуэдэ щыслъэгъуакъым. Ауэ мыбы щӏэлъ къупщхьэлъапщхьэхэм къаӏуатэр зыщи, зыгуэр щыщӏалъхьэу ящӏу щыта гуэрщ. Ауэ мы кхъэлэгъунэм и пэ къитымрэ и бгъумкӏэ къыщытымрэ зиӏысыр зэкӏэ гурыӏуэгъуэкъым. Ауэ гъэщӏэгъуэнщ, жызоӏэри сэ зэи мыпхуэдэ слъэгъуакъым. Мыбдей хьэдэ щӏэлъащ. Дольменхэм, испы унэхэм ещхьщ, ауэ мыпхуэдэ мывэ щӏагъэхэм жьыдэхупӏэ иӏэу тлъэгъуакъым. Мывэхэр моуэ фӏыуэ зэгухьэу щыткъым. Жьыдэхупӏэхэм емыгугъущэу ящӏащ, ауэ дауэду мыхъуами, ауэ сытми ящӏа гуэркъым. Мы и кӏуэцӏыр зэрыхъурейм теухуауэ щыӏэнкӏи мэхъу мыпхуэдэ испы унэхэр. Гъуанэпщӏанэ гуэрхэри телъынкӏи мэхъу, Жэнэ хэгъуэгумкӏэ щыӏэ испы унэхэм хуэдэу. Абы апхуэдэ испы унэу тӏу щыӏэщ. Ахэр инми, мыхэр нэхъ иныжщ. Мыгурыӏуэгъуащэр зэкӏэ мы зэрызэхуэкӏуэращ. Монпере трищӏыкӏауэ щытащ зы испы унэ гуэрым сурэт. Гъуанэ цӏыкӏу испы унэхэм хуащӏым хуэдэ мывэм и кум ит мыхъуу ибгъукӏэ хуэзэу. Ауэ Монпере ищӏа сурэтым фӏэкӏ зы щӏыпӏи зэи дыщрихьэлӏэжакъым. Испы унэхэми ещхь дыдэкъым. Къэтӏмэ, къэтлъагъунщ. Здесь получается, если так все построить, да, то и она должна быть длинными сторонами примыкать туда и так далее. Все. А получается, она широкими сторонами. Ну, в смысле, узкими примыкать должна туда, да? А здесь, получается, широкой стороной примыкать. Раскопать все, конечно, будет все понятно, как и что. Къуажэм и адрей лъэныкъуэм тет щӏагъэр нэхъ мыхьэнэншэщ, къызэрызэтена щӏагъуи щыӏэкъым. Нтӏэ, мо нетӏэ дыздэщыӏа Батыр и хуей цӏыкӏум мис мыуэду а мывэшхуэ щылъу тлъэгъуари мырикӏ илъэс мин бжыгъэ зиӏэ кхъэунэущ къызэрабжыр. Адыгэм и тхыдэм къыдекӏуэкӏыу ауэдэ. Мыр дыщыцӏыкӏухэм мыбыкӏэ дыблэкӏыу сыту мыдей дымэлыхъуу дыкӏэрысми зыми тлъагъуу щытащ, ауэ мыр испы унэу сыту мыдей зыми къуажэм дэсхэми зэи жаӏэу зэхэсхакъым, щихъыкхъэм ирагъэщхьу феӏусэ хъунукъым къыджаӏэу щытауэра. Зэрыиспы унэр мырикӏ модрей Батыр и хуейм дей иӏэри зэрыиспы унэр иджы куэд дыдэ щӏакъым зэрытщӏэрэ сурэт тетхщ ами дгъэкъабзэщ ар щӏэкӏэжа сэри сурэт тетхри хэзыщӏыкӏхэм хуедгъэхьщ едгъэплъри шэч къытрамыхьу мо Бытырбыху Эрмитажым щыӏэ жыпӏэми Адыгеймкӏи дольменолог жари щыӏами Абхъазымкӏи зыгуэрхэри сурэткӏэ едгъэплъа зэрыщытхэри яхуэттхати, шэч къытрамыхьу испы унэ дольмен жыхуаӏэращ жаӏэ, ар мы Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ нэхъ ипэу мыуэду хуиту наӏуэу плъагъуу къагъуэтауэ иджыпсту нэхъ жыпӏэ хъунура, япэм ауэдэу испы унэу ящӏу къагъуэтауэ сыту щытакъым. Лъэшынкъей удэкӏмэ, а лъэныкъуэ дыдэм тетщ иджырикӏи испы унэу хуагъэфащэхэм ящыщ зы. Жыг и кӏуэцӏым къикӏыжакӏэт, ауэ абы гу зэрылъатэрэ зэрызыщӏагъэкъэбзэн ӏуэху зэрахуэ къуажэдэс лӏы зыбжанэм. Это вообще что-то. Ну, видишь, и насыпи не было. Навряд ли здесь насыпь вычищали. Сверху должно быть чем-то перекрыто. Должны быть какие-то плиты верхние. Мыр зы гъэщӏэгъуэн гуэрщ. И щхьэр зыгуэркӏэ зэхуэщӏауэ щытын хуейщ. Иджыри зы мывэ и щхьэм къытелъын хуеят мыбы. Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏы кӏапэм ущрохьэлӏэ кхъэхалъэ, ауэ ахэр псори щӏы щӏагъщ здыщӏэлъыр. ӏуащхьэ тращӏыхьыжауэ ари. Ауэ ахэм гъуанэ зыри яӏэкъым, бэным ещхьу щытхэщ, ауэ ӏэмал имыӏэу и щхьэм телъын хуейщ. ӏуащхьэр зытращӏыхьыжа кхъэхалъэхэми псоми щхьэ ятелъщ, ауэ мис мы жьыдэхупӏэхэм дагъэувэу щытахэр гурыӏуэгъуэкъым. Что они в эти пазы могли вставить, ей-богу, непонятно. Гъэщӏэгъуэнщ мэзым хэт бгъуэнщӏагъхэри. ӏэрыщӏи мыӏэрыщӏи урохьэлӏэр. Ауэ ӏэрыщӏри щащӏар зыщӏэж щыӏэкъым. Къитхъахуэу бгъуэнщӏагъ кӏуэцӏым иӏэр зэрытращӏыхьрэ куэд щӏакъым ауэ. Бгъуэнщӏагъ лъабжьэр къуэ зэвщи, абы дэту псы цӏыкӏу йожэхыр. Псыр гъунэгъущи, гъудэбадзэри мыбдеж щыгъунэжщ. Мы бгъуэнщӏагъым ди къуажэр зэреджэр Къуэжь бгъуэнщӏагъ. Ауэдэу щӏеджэр мы иджыпсту дызыщхьэщыт мыбдежым дей мы къуэ дэкӏым Къуэжь дызэреджэр, мыбы псынэ, псыни йожэх, ари Къуэжь псынэр. Мы езы бгъуэнщӏагъым илъэс бжыгъэр Илъэс бжыгъэри зыми ищӏэкъым, сэ зэрысщӏэмкӏэ, зыгуэр и цӏэкӏэ щытуи тщӏэкъым, сэ сщӏэрэ. Хъыбар гуэр иӏэуи зэхэсхакъым, дапщэри сыщӏэмыупщӏами зы нэхъыжькӏэ, ауэ мыр ныбжьышхуэ зиӏэ бгъуэнщӏагъ гуэру къыщӏэкӏынщ. ӏэкӏэ къраӏущӏыкӏауэ ӏэрыщӏ бгъуэнщӏагъыура мыст езы дунейм къигъэщӏауэ, къурш сытхэр щыухуэм щыгъуэ езыр-езыру хъуахэм щыщкъым, а природнэ жыхуаӏэхэм хуэдэу. Мыбы мис мы жьэдэбзыкӏа иӏэр, мыдеитӏым, мыдей чий хуэдэу хуауэ иӏэу, абдежым а кӏапэр щыдэувэрэ, адэкӏэ ущӏыхьэжа иужькӏэ бгъэбыдэу арт. Хьэкӏэкхъуэкӏэ сыт уэ ущӏэлъу жэщым ужейми, хьэкӏэкхъуэкӏэ сыт къеӏэмэ, мыбы фӏэкӏыфынутэкъым, уэ къыӏупхыу къыщӏэкӏыжыфынут. Итӏанэ мыдейм нэхъ кумб хуэдэу иӏэр мафӏэ хуэдэу ипщӏу арт жьэгу хуэдэу. Щӏыӏэ сытмэ зрибгъэхуэбэжу, модкӏэ телъыпӏэ хуэдэу щӏар щӏэщщ абы зэреджэр, мэлыхъуэ пщыӏэхэмикӏ ауэдэу ящӏ, щӏым ухэмылъу, щӏым ухэлъкӏэ щӏыӏэм уисынуращ къыпхуагъэхуэбэну. Мо бжэгъу зэпрыдзам щӏэщкӏэ еджэу, ари телъыпӏэура, ар телъыпӏэрикӏ хуэщӏауэ къиупщӏыкӏауэ, мывэри ауэдэу гуэупщӏыкӏауэ щытщ. Мыр бгъуэнщӏагъ ӏэрыщӏкъым, мыр екӏуэкӏыу, мис мы езы мывэм, ну, хьэкӏэкхъуэкӏэхэми тӏэкӏу зыгуэр щӏалъхъуаи хэтын мыр мывэ щабэщи. Ауэ уэшх сыт къешхыу ущӏиубыдам хуэдэхэм дежкӏ гъущапӏэу сыту лъэныкъуэ егъэзу егъэзыпӏэ гуэр хъунут. Нэхъыбэу хьэкӏэкхъуэкӏэ сыт нэхъ щӏэлъу сытура мыбыхэм. Иджыри моуэ уекӏуэкӏмэ, модэ зыкъом иӏэр. Мыр мывэ сэхуу ирикӏуэ ауэдэщ. Бгъуэнщӏагъ хуэди мывэ гъуани ӏэджи иӏэу, мы щыгур ирикӏуэу мывалъэр.